Señores, en estos momentos en Villa Altagracia está pasando un tornado. Todas las matas del parque están en el suelo. Miren cómo están las cosas, miren, miren, miren. Dios mío, miren, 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 miren. Oh, Dios santo, miren, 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 miren. Miren, miren, miren. Se devolvió Dalí. Se devolvió, o Dalí, ¿era que se llamaba? O Dalí. Pongan el acento que quiera, si no se lo quitan. Miren, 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 miren. Ay, Dios santo.